Nii, tere kõikidele siin, kes on füüsiliselt koha peal ja kes on liitunud virtuaalselt. Nii, ma räägin teile selle teemast nagu kus on IT energeetikast, ehk siis põhimõtteliselt kahest teemadest, et üks on energeetika ja teine on IT. Siis energeetika ja IT või siis IT energeetikast, ehk siis ükskõik, kuidas me neid kombineerime. Asi on selles, et ühelt poolt meil on tegemist väga konservatiivse alaga, mis on energeetika ise ennast. Teiselt poolt aga dünaamiliselt areneva IT valdkonnaga. Küsimus on selles, mida võib neil ühist olla ja mis on nende puutekohad. Tegemist on tegelikult väga mahuka teemaga ning ei ole võimalik nii lühikese ajaga anda kõigest ülevaadet. Kuid ma proovin oma ettekandes tuua välja olulised ning selgitada seda näidete abil. Arvatavasti kõik teie teate, mis on IT. Tänapäeval on väga raske kujutada ette, et inimene võib eksisteerida ilma kõigi selleta, mida pakub IT maailm. Võtame näiteks kas või telefoni. Omal ajal oli see väga konservatiivne seade, mis seisis pea iga töökabineti laual ning võimaldas ainult helistamist. Viimase 10-15 aastat jooksul on telefon aga muutunud kompaktseks seadeks, mida kasutavad miljardid inimesed kogu maailmas. See sai juhtuda ainult tänu tehnoloogia teenuste ja rakenduste arengule. Kuid kõige tähtsam on siin kohal inimese maailmapildi muutumine. See, mis veel 15 aastat tagasi tundus olevat ulme, on täna täitsa tavaline. Näiteks telefoniga tasumine või kinopiletide ostmine, telefoni kõne asemel kasutatakse eelistamiseks hoopis erinevaid rakendusi. Messengerid, Viberid, WhatsAppid, mis iganes. Eks siis telefon on muutunud mingi teiseks asjaks, mitte ainult helistamiseks. Energeetikas on lood aga natuke teisiti. Me ei tarbime elektrit ning soojendame oma kodusid. Kuid vähemus ainult mõtleb ja uurib, kus kohast see kõik tuleb või millised probleemid on sellega seotud. Hiljutised sündmused tõstasid energia teema Eestis ja muuel päeva teemaks ning tekis laia põhjaline arutelu selle valdkonna üle. See on see, mis on juhtunud eelmise aasta lõpus. Te ju kõik tundsite hinna tõusu, eks ole? Jah, kõik tundsid. Ei tundnud ja elate nii hästi, et isegi ei ole märganud. Okei. Nii, siin kohal ma veel teeks väikese kõrval põiki ja selgitaks teile lühidalt, miks see sund mind üldse huvitama hakkaks. Palju aastaid tagasi, kui ma veel magistrant olin, küsisin ma ühelt professorilt, et millise uurimissuuna ma valima peaksin. Ja ta vastas, et kui sind huvitab perspektiivne suund, just perspektiivne, siis tuleks pöörata oma tähelepanu alale, milles puuduvad baasdefinitsioonid. Siis ma veel ei mõistnud selle pealt näha lihtsa nüande sügavust. Et alles aastaid hiljem sain aru, et nii see ongi. Uutes ja dünaamiliselt arenevates suundades tavaliselt puudub tugev fundament. See on nagu sitmine mööda halba teed kalli autoga. Iialt ei tea, kas jõuad siht koha või lõpetad kraavis. Ja mulle meeldib veel üks näide siin. See on nagu teaduses on alati nii, et sa ainult tead, mis on sinu siht ja kuhu sa tahad liikuda. Aga kuidas siia jõuda? See on väga suur küsimus. See on nagu mulla maa all. Sa ei näe valgust, lihtsalt otsid. Nii, tulles aga tagasi taastuva energeetika teema juurde või ja kogu energeetika valdkonna juurde, siis peab aru sama, et viimase aasta 10 jooksul on sellel all toimunud tõsine edesi minek ja see nõuab terve ala fundamentaalsete printsiipide üle vaatamist. See oma korda tekitab palju probleeme, kuid samas avanevad meile piiramatud võimalused.
Nendele inimestele ei meeldi rääkida probleemidest, vaid hoopiski väljakutsedest. Nagu öeldakse, kui probleemi saab lahendada raha abil, siis ei ole see probleem, vaid kulu. Nii, energeetika ja see hulgas ka taastuvenergeetika puudutab suuremat osa meie igapäeva elust. IT aitab meile lahendada osa ülesandeid, alustades erinevate seadmete energiaefektiivsest juhtimisest ja lõpetades päikesepaneelide, parkide või tuulikute integreerimise planeerimisega. Tuleb märkida, et IT ei paku mitte ainult abi kiireloomuliste probleemide lahendamisel, vaid loob ka eeldused uute suundade loomiseks. Siin ma tahaksingi tuua näiteid innovatiivsest teenustest energeetika alal, kuna see kirjeldab hästi edukat kombinatsiooni ja sünergiat kolme tähtsa valdkonda vahel. Et üks on energeetika, teine on IT ja kolmas on minu nii öelda tausta valdkond juhtimine. Nii. Üks minu hea tuttav ütles nii. Kõige rohelisem energia on see, mis ei olnud toodetud. See kõlab nagu natuke vastuolus sellega, millest tavaliselt räägitakse. Aga kui niimoodi mõelda, siis mitte toodetud energia on mõnes mõttes ekvivalentne mitte tarbitud energiaga, juhul kui me teeme, et seda ei lähe vaja. Kohe tekib küsimus. Aga kuidas siis motiveerida inimesi vähem tarbida? Suurem osa inimestest ei soovi muuta oma harjumusi. Meile kõige meeldib olla oma mugavustsoonis. Kuidas saada teada, mis võiks motiveerida seda või teist inimest võtma vastu uusi muutusi? Mis on tema jaoks tähtis? Nii, palun pöörata tähelepanu sellele pildile. Ma annan teile paar sekundit, et teie kõik tahate leida, kus Eesti on. Ta on täpselt keskel. Vertikaalne telk näitab innovatsiooni taset ja horisontaalne telk aga kiirust, millega rahva hulk seda vastu võtab. See ei ole kõige aktuaalsem pilt, aga patern on enne-vähem, muster on enne-vähem sama paigas. See pilt illustreerib väga hästi fakti, et alati ei piisa millegi hea välja mõtlemist. Inimesi peab veenma, et see innovatsioon on neile vajalik ja need inimesed oma korda peavad olema valmis midagi uut ka vastu võtma. See on see koht, kus me räägime digitaalsest kaksikutest. Näiteks, üks tehnoloogia, mis aitab meile. Põhiidee seisneb suure koguse andmete kogumises ja töötlemises. See järel modelleeritakse nende andmete põhjal lõptarbija käitumine ning luuakse tema digitaalne kaksik. Täna päeval jätab inimene endast järele väga palju digiandmeid. Ligipääs nendele andmetele võib olla kas avalik või siis tarbija annab oma loa neid kasutada. Näiteks, kui palju energiat ta tarbib, kus kohas ta elab, kes on tema naabrid, mis on tema palk ja nii edasi. Neid andmesid on täna päeval väga palju. Jälgides tarbija reaalaja energia kasutamist, saab digitaalse kaksiku abel ennustada, kuidas tarbija võiks oma harjumisi tulevikus muuta. Siin tulevad appi erinevad tööriistad, millega saab tohutust andmemassist välja sõeluda just selle infokilu, mida para asjagu vaja on. Sellisel juhul saame tarbija käitumist kiiresti hinnata ja ennustada, millised peaksid olema just need teemasammud, mis aitaksid paremat energiakasutust saavutada. Siin me peame väga tõsiselt mõistma, miks võiks inimesi motiveerida. Näiteks huvitab mõnda inimest asja finansiline pool, täitsa loomulik. Ta sooviks vähem maksta ja tale saakski pakkuda midagi, mis vähendaks tema arveid. Kedagi teist huvitab aga uudne tehnoloogia ja ta sooviks paigaldada mõnda A-energiaklassi efektiivsusseadet. Kolmandad oma korda tahaksid naabritest tublimad olla ja rohkem energiat seasta. Et siis igal inimesel on oma soovid, oma
visioon ja nii edasi. Teades erinevaid motivatsiooni saaks digitaalne kaksik soovitada igale tarbijale just talle sobivaid energiateenuseid. Ja seda mitte sekuvalt. See on väga oluline, et me ei taha sekkuda inimesi elu. Või pigem inimesed ei taha, et nende elusse keegi sekkus. Me ei taha kedagi sundida. Tahame opiski luua sellest keskkonda, mis kutsuks ja aitaks inimesi oma energiakäitumises paremat olla. Analogiana võiks välja tuua samulugijad, nagu nende nutikellades, mis aeg ajalt ütleb, et nüüd tuleb natuke liigutada või sa ei ole jõudnud täna 10 000 või mingi teist numbrit sammu teha. Tulevikus võikski digitaalse kaksiku süsteem põhineda nutikal tehnoloogial, mis teevitaks inimest tema tarbimismustrist ja ütleks intuitiivselt, mida saaks teisiti teha, ning kasutaks analüüsi tööriistu, et inimese energiakäitumist matkida. Ma loodan, et ma enam jälle, see temaatika on nii lai ja siin saab igasugusest asjadest rääkida, aga see oli üks konkreetne näide sellest, mis võiks tulevikus huvitav olla. Nii, ja lõpsõnana ma ütleks, et tulevik kulub meile kõigile ja igal inimesel on õigus inimväärsele elule ja sinna saame me kõik ise ka oma panuse andma. Nii, aitäh! Suur aitäh, Juri! Juri, publikult on saabunud soov, et te räägiksite mõnest oma viimase aja koostööprojektist ettevõttega energeetikasektorist. Millised uued tehnoloogilised lahendused parasjagu töös on? Kas meenub mõni? Neid lahendusi on nii palju projekt. No projektid on. Ma arvan, et viimasel aastal ja pari aasta jooksul me oleme teinud mõned projektid sellest valdkondas, mis on seetud hoonete automatiseerimisega või kuidas hooned muutuda nutikam. No näiteks? No, suurtes hoonetes, näiteks kaubanduskeskustes või kuskil muuel, on igasugused tehnoseaded. Need tavaliselt töötavad reaktiivselt, ehk siis need väga arukad ei ole. Ehk siis küsimus on selles, kuidas neid muutuda proaktiivselt, et need saaksid kasutada kogu seda infot, mis meid ümbrütseb, näiteks mingi elektrihindad või ilma prognoosi või midagi, mis iganes. Ja kuidas selle juhtimissüsteemi intelligentsemaks muutuda? Milline on Eesti kõige intelligentsem kaubanduskeskus? Neid on tegelikult juba tükk olemas. Mingi Viru keskus, Ülemiste keskus, Tasku. Kõik mõõdavad välitingimusi ja kohandavad oma energiasüsteeme. Kõik võitsid kasutusele erinevaid, mitte erinevaid, vaid mingi nutikamaid lahendusi. Eks siis liigume õiges suunas. Juri, suur aitäh. Jah, aga palun.